A'hneiv haic mbuo lauh deix mbuo mv duqv caux jienv hnangv nor hoqc Ging-Sou, yaac mv duqv caux jienv mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix hnangv nor, mbuo ih ndorm mbuo aengx duqv daaih caux jienv gapv jienv doic yiem naaiv mangc, hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, ceng Tin-Hungh liuz mbuo aengx hoqc hiuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, Ziouv Yesu nyei hnamv hnangv haaix nor bun taux mbuo. Ih ndorm yie aengx dorh naaiv Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'cietv yiemc mingh. Ninh nyei hoc-dauh nzaangc gorngv taux Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Ih ndorm mbuo gorngv taux oix mbuo nyei hoc-dauh mbuo oix cuotv daaih gorngv taux hnamv mienh nyei gorn-nyuonh yiem haaix daaih nor. Naaiv mbuo mangc naaiv hoc-dauh nor mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh se benx mbuo nyei hnamv mienh nyei gorn-nyuonh. Ih ndorm mbuo oix hoqc taux norm hoc-dauh gorngv yiem naaiv Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'cietv yiemc mingh. Liuz buatc taux ninh nyei sou-pin yiem naaiv 1819 wuov pin. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi daaih caux jienv yie mangc, caux jienv yie hoqc oc. Mbuo caux jienv yie lomh nzoih doqc naaiv yiemc ging, naaiv kang Ging-Sou dorng norm dorngx mingh oc, norm hoc-dauh mingh liuz, mbuo daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Yiem naaiv da'cietv yiemc ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aah! Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, weic zuqc hnamv mienh naaiv nyungc hnyouv se yiem Tin-Hungh daaih. Haaix dauh hnamv mienh, wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Da'betv, haaix dauh maiv hnamv mienh, wuov dauh maiv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zoux hnamv mienh nyei gorn. Da'juov, Tin-Hungh hnangv naaiv nor bun mbuo hiuv duqv ninh hnamv mienh. Ninh paaiv ninh nyei Dorn, ndoqc Dorn, njiec baamh gen weic bun mbuo haih kaux ninh nyei Dorn duqv ziangh jienv. Da'ziepc, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. 11, hnamv nyei gorn-nyuonh, hnamv nyei gorx-youz aah! Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Da'12, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Se gorngv mbuo laanh hnamv laanh nor, Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv hnamv mbuo dunh yunh nzoih nzengc. 13, Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, ninh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. 14, yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Mbuo doqc taux naaiv, doqc taux naaiv, naaiv ndaauv nyei mbuo doqc taux naaiv liuz, mbuo oix longc yiem 10 wuov yiemc daaih taux naaiv 14 yiemc nyei gorn-baengx bun mbuo duqv hoqc ih ndorm oc. Mbuo juangc jienv daux gaux oc. Haa^le^lu^yaa, yie mbuo ceng haic Ziouv Tin-Hungh. Meih dongh wuov zoux yie mbuo nyei Die yaac zoux yie mbuo nyei hnamv nyei gorn-nyuonh. Ndorm yie mbuo oix hoqc taux naaiv yiemc Ging-Sou, naaiv douc Ging-Sou. Yie ganh yiem naaiv oix caux jienv deix mienh muoz duqv gorngv taux naaiv yiemc Ging-Sou daaih bun yie mbuo lomh nzoih duqv bieqc hnyouv daaih hnangv nor longc, hnangv nor tengx yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo buatc taux gorngv se gorngv yie mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh buangv nzengc yie mbuo nyei hnyouv nor, yie mbuo hiuv duqv Ziouv hnangv haaix nor hnamv yie mbuo, hiuv duqv Ziouv nyei mueix, hiuv duqv Ziouv nyei zaux-mbiec hnangv haaix nor yangh bun yie mbuo. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo buatc taux mv douc Ging-Sou, norm ziangh hoc yie mbuo oix bieqc hnyouv longx, oix bieqc hnyouv muonc. Yie mbuo ganh nor, yie mbuo doqc liuz Ziouv nyei waac naaiv maaih camv norm dorngx nyei. Maaih deix Ziouv dorh daaih beiv taux, maaih deix Ziouv dorh daaih wuov bun yie mbuo ndo nyei, yie mbuo corngh cuotv daaih cingx bun yie mbuo maaih mueiz. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo oix yiem naaiv juangc jienv muangx, juangc jienv corngh naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv gorngv yaac bun mv deix mienh muoz doic muangx nyei. Muangx liuz ninh mbuo yaac haih duqv bieqc hnyouv. Muangx liuz yaac bun yie mbuo haih dorh daaih ei jienv naaiv deix Ziouv nyei waac zoux, bun yie mbuo maaih qaqv haih hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor Ziouv hnangv nor hnamv yie mbuo, Yie mbuo oix zuqc hnangv nor hnamv yie mbuo nyei gorx-youz. Ziouv aac, norm ziangh hoc yie mbuo tov Singx Lingh dorh jienv yie yiem naaiv gorngv, yaac dorh jienv yie mbuo yiem naaiv muangx nyei mienh. Yie mbuo muangx liuz yaac haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Norm ziangh hoc yie mbuo fungx bun Ziouv Yesu dorh yie mbuo yiem naaiv hoqc mv douc Ging-Sou mingh. Hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx caux jienv yie, mbuo daaih mangc oc. Mbuo daaih mangc gaax ninh nyei eix leiz gorngv taux hnangv haaix nor oc. Yiem naaiv 10 yiemc naaiv gorngv ninh, naaiv ninh yiem wuov jiex da'cietv yiemc ninh gorngv jienv daaih nyei lorqc. Mv baac mbuo buatc taux gorngv naaiv nduov wuov Yo^han duqv fiev naaiv zeiv da'nyeic da'yietv naaiv zeiv fienx oc. Ninh gorngv benx da'yietv zeiv fienx fiev daaih weic bun taux naaiv deix wuov, nduov wuov sienx nyei mienh oc. Mbuo sienx nyei mienh yiem naaiv, mbuo hnangv haaix nor deix hiuv duqv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv hnangv haaix nor mbuo hiuv duqv zien Tin-Hungh se yiem haaix daaih, Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz, Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueix bun mbuo. Mbuo buatc taux Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueix bun mbuo. Ih ndorm mbuo hoqc taux yietc nyungc jauv hnangv oc. Tin-Hungh maaih haaix nyungc mueix bun mbuo, tengx mbuo, bun mbuo maaih lamh kaux maaih lamh bangc nyei dorngx se dongh haaix nyungc oc. Liuz mbuo daaih mangc taux naaiv yiem naaiv 10 naaiv yiemc naaiv ninh hnangv nor gorngv, hnamv nyei jauv se hnangv naaiv. Maiv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc paaiv ninh nyei Dorn daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Da'yietv kang mbuo buatc taux nyei se Tin-Hungh nyei hnamv se mv zeiz mbuo hnamv Tin-Hungh. Mv zeiz mbuo haih hnamv Tin-Hungh ndaangc. Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo hnamv deix mbuo, wuov zorqv hnyouv daaih jangx deix din gaax oc. Mbuo buatc taux wuov, mbuo mv haih zoux haaix nyungc daaih maaiz, mv haih zoux haaix nyungc daaih zorqv duqv mbuo nyei zuiz nzuonx. Hnangv nyungc zeiv gorngv mbuo zorqv mbuo nyei zuiz nzuonx se zorqv mbuo, dongh mbuo zoux dorngc nyei wuov deix wuov, haih guangc nqoi mingh. Liuz mbuo haih benx dauh wuov longx nyei mienh, benx dauh kuv nyei mienh, benx dauh zinh ndaangc mbuo zoux waaic nyei jauv, zoux pli-plaaix nyei jauv nyei mienh nor, mv hitv mbuo haih zorqv hnangv nor haih zorqv duqv m'deix jauv naaic nzuonx daaih. Hnangv nor zorqv duqv m'deix jauv nzuonx daaih. Liuz haaix nor haih zoux duqv longx nyei daaih bun mbuo mv zoux waaic mingh wuov douc. Zinh ndaangc gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc yie nor mv hiuv duqv benx nyungc oc. Yie nduov wuov gorngv zuov liemh nyei mv gorngv yaac oc, hnamv daaih oc, wuov zungv mv gaengh lauh ndongc haaix, dorng jaa daaih mv gaengh lauh mv baac corc aengx cuotv seix daaih mv gaengh lauh ndongc haaix oc, duqv 20 lengh hnyangx hnangv. Mv baac maaih ziex nyungc zoux oc, wuov hopv diuh nquin naaic haih gorngv waac pli-plaaix nyei mv benx nyei waac. Liuz aengx haih mingh ndouv zinh, mv baac mv ndouv hlo, mv baac haih ndouv zinh nyei oc. Liuz aeqv, nzutc baav hoz hnoi naaic, maiv daan dongh naaic deix naaic zuiz hnangv. M'deix naaic corc zoux zuiz yie funx gorngv faix nyei oc. Aengx haih zoux tengx mingh tengx Saadaan zoux bou oc, tengx Saadaan zoux bou baamz Tin-Hungh, mingh sipv mienv oc, zoux sai zoux doqc baamz Tin-Hungh. Maaih nzutc baav naaic hnangv nor oc. Tin-Hungh gorngv mbuo tengx Saadaan zoux nouh, Tin-Hungh youx haic, weic zuqc Saadaan naaic ninh hoic mbuo baamh mienh, maiv zeiz tengx mbuo. Liuz aeqv, dongh naaic deix naaic hnangv haaix nor? Tin-Hungh hnangv nor bun mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv hnangv nor. Tin-Hungh ziouc naaic baeqc baeqc nyei bun naaic dauh Ziouv Yesu naaic aqv. Mbuo buatc taux ninh bun mbuo daaih fiqv mbuo nyei zuiz naaiv, ninh benx yietc dauh dongh wuov hnamv, benx hnamv mienh nyei gorn-nyuonh yiem naaic bun mbuo hiuv taux gorngv Ziouv Yesu naaic mbuo mv zuqc zorqv zinh, mv zuqc zorqv haaix nyungc daaih maaiz. Tin-Hungh ninh mv longc mbuo nyei zinh, mv longc mbuo nyei nyaanh. Liuz ninh longc mbuo nyei sienx fim hnamv Tin-Hungh fai mv hnamv. Naaic yaac yiem Tin-Hungh ganh bun mbuo daaih. Mbuo mv haih maaih haaix dauh gorngv mbuo mingh hnamv Tin-Hungh ndaangc. Tin-Hungh bun sienx duov hnamv mienh nyei gorn se yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, bun Ziouv Yesu njiec daaih fiqv mbuo nyei zuiz. Mv gunv lungh ndiev mienh haaix dauh ndongc haaix waaic, goiv hnyouv daaih sienx kaux Tin-Hungh, guangc dongh wuov ninh mv zoux zuiz mingh hnangv jiex gorngv hopv diuv buov in zoux waaic nyei sic wuov, mbuo mv zoux deix mingh aqv. Liuz naaic hnoi naaic mbuo benx nyungc mienh aqv. Benx dauh cing-nzengc nyei mienh. Ging-Sou gorngv, benx cing-nzengc nyei mienh mi'aqv. Mv maaih zuiz nyei mienh aqv. Tin-Hungh funx mbuo mv maaih zuiz aqv. Liuz, jiex mingh mbuo aengx dongh wuov Yiem wuov zanc nyei ziangh hoc mbuo maaih hnyouv doqc hnyouv hnangv nduov nzorng mienh, nouz mienh, zoux mv benx nyei sic. Mv baac ih zanc hnoi mbuo goiv hnyouv daaih sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh bun norm hnamv mbuo oc. Ninh gorngv mbuox mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, laanh kuinx laanh, nanv jienv buoz mingh taux Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv mbuo ziouc zorqv norm hnamv daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv liuz, ih zanc mbuo haih tiuv benx ganh dauh oc. Zinh ndaangc yie benx wuov nyei fongc hiang, ninh mbuo heuc fongc hiang, youh hiang nyei mienh. Mv baac ih zanc yie benx mv dauh fongc hiang naaiv mv zeiz wuov dauh mi'aqv. Mv dauh fongc hiang naaiv mv zeiz wuov dauh mi'aqv. Ninh daic mi'aqv oc. Ninh daic mi'aqv, dongh wuov zinh ndaangc wuov dauh fongc hiang, loz wuov dauh fongc hiang daic mi'aqv. Ih zanc mv dauh naaiv siang-fongc hiang, dongh wuov Tin-Hungh njoux ninh cuotv daaih wuov dauh, maiv zeiz wuov, mv zeiz ganh dauh lorqc. Hmien fangx hmien mueic dongh wuov dauh hnangv, mv baac yiem gu'nyuoz hnyouv naaic ninh ga'lengc dauh mi'aqv oc. Ih zanc naaiv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv benx mbuo nyei gorn, gorn-nyuonh. Tin-Hungh hnamv mbuo, liuz mbuo hnamv mbuo nyei mienh muoz, hnamv taux mbuo nyei mienh muoz, ninh mbuo zuqc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv gorngv ndongc haaix lauh, mv baac mbuo hiuv gorngv mv lauh, mv lauh aqv. Mv lauh se weic haaix nyungc? Ging-Sou gorngv Tin-Hungh daaih fatv, Ziouv Yesu daaih fatv se daaih weic haaix nyungc, zoux haaix nyungc ninh daaih fatv? Ninh mbuo gorngv Ging-Sou gorngv ninh daaih fatv, daaih fatv duqv 2000 lengh hnyangx naaiv mv buatc daaih. Meih nyei maengc ziangh mbu'ziex hnoi? Meih yiem naaiv lungh ndiev mbu'ziex hnyangx? Mbuo haiz lauh gau ndaauv gau, yie naaiv duqv 40 lengh, lamh 50, ndapv bieqc 50 nyei dorngx aqv. Mv baac yie haiz ziangh lauh aqv. Mv baac mbuo funx naaic Tin-Hungh funx ndaauv haic fai? Mv ndaauv yietc deix oc. Mbuo yiem norm baamh gen naaiv mv ndaauv yietc aax. Meih nyei maengc hiuv duqv haaix hnoi jiex seix, haaix hnoi nzuonx seix. Dongh naaic hnoi meih nzuonx seix hnoi naaic Tin-Hungh taux daaih. Hnoi naaic mbuo nyei, dongh wuov mbuo nyei da'yietv norm naaic dongh naaic aqv. Dongh Yesu gorngv baamh gen jiex norm naaic mv gaengh taux hnangv, mv baac meih nyei setv mueiz wuov hnoi dongh hnoi naaic aqv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo meih nyei setv mueiz wuov hnoi dongh hnoi naaic, mbuo setv mueiz aqv. Hnoi mbuo dangx qiex nor mbuo setv mueiz aqv. Duqv Tin-Hungh nyei fuqv nor, meih sienx Tin-Hungh nor duqv Tin-Hungh nyei fuqv dongh hnoi. Se gorngv meih mv sienx Tin-Hungh naaic, dongh hnoi naaic meih nyei fuqv naaic yiem wuov deic nyuoqc, yiem wuov douz-kuaaiv. Ging-Sou gorngv oc, yiem wuov douz-kuaaiv yietc liuz zieqc jienv nyei douz, yietc liuz siouc kouv nyei dorngx, meih nyei dongh naaic. Gorngv meih mv sienx Tin-Hungh, mbuo nyei setv mueiz nyei hnoi dongh naaic aqv. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu daaih fatv, naaic hnoi Ziouv Yesu taux meih nyei nza'hmien daaih, meih dangx qiex meih buatc Yesu yiem haaix, buatc deic nyuoqc yiem haaix, buatc tin-dorngh yiem haaix aqv, hnoi naaic. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo mv deix Tin-Hungh njoux mbuo cuotv daaih, bun mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu daaih fiqv meih nyei zuiz. Mbuo duqv goiv hnyouv daaih lorz buatc Tin-Hungh daaih, mbuo oix zuqc sienx luonv, sienx longx Tin-Hungh, hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun mbuo maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Oc, mbuo mangc jienv mingh gaax oc. Yiem naaiv 11 ninh gorngv hnamv nyei gorx-youz. Yo^han gorngv ninh zungv hnamv, gorngv taux hnamv nyei gorx-youz. Hnamv nyei gorx-youz se hnamv taux, hnamv dongh wuov mbuo sienx Yesu naaiv deix yietc zungv gorx-youz naaiv oc. Ninh gorngv mbuox Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, mbuo horpc zuqc laanh hnamv laanh. Yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo nyei sin-hlen mienh naaiv maaih ziangh hoc mbuo mv duqv hnamv, mv baac mbuo nyei hmuangv doic naaiv maaih ziangh hoc mbuo mv duqv hnamv, mv baac mbuo zorqv daaih hnamv nzuonx, mbuo zorqv daaih hnamv taux gorngv Tin-Hungh naaic ninh hnamv gau mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo ziouc haih zorqv daaih benx mbuo nyei gorn-nyuonh. Tin-Hungh benx mbuo hnamv nyei gorn-nyuonh. Liuz mbuo zorqv daaih hnamv laanh hnamv laanh, mbuo ziouc maaih sic nyei, mv baac mbuo haih guangc duqv ndutv, haih guangc duqv nqoi. Mbuo mv hnangv dongh wuov ninh mbuo, mbuo mv dungx hnangv dongh wuov ninh mbuo mv sienx nyei mienh nyei maaih ziangh hoc ninh mbuo zoux dorngc nyei sic, ninh mbuo gengh mv guangc, gengh mv guangc. Maaih deix naaic gengh ziangh seix mienh zungv mv guangc, ziex maaih deix ziex doic zungv mv guangc yaac maaih nyei. Yie buatc yiem naaiv sienx Tin-Hungh daaih mv baac dongh naaic deix naaic mv guangc naaic, mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yie sienx gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maaih mienh hnangv nor oc. Yie mbuo naaiv, mbuo naaiv gorngv, mbuo gorngv taux mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv, yie duqv mingh jangv deix yie buatc taux maaih deix gorx-youz yie mbuo duqv mbenc sic, zoux Tin-Hungh nyei gong duqv mbenc sic. Maaih deix naaic gengh mv guangc, gengh mv guangc, sienx Tin-Hungh daaih mv guangc. Naaic yie sienx gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz deix naaic. Se gorngv dongh Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, ninh corc haih guangc duqv nyei, weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh naaic benx hnamv mienh nyei gorn, laanh hnamv laanh. Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, ninh zungv mv longc zinh mv longc nyaanh maaiz. Tin-Hungh zorqv Yesu baeqc baeqc nyei bun ninh guangc ninh nyei zuiz, mv baac ninh mv hnamv taux naaic. Naaic yie sienx gorngv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh dongh nyungc mienh oc. Liuz, dongh ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo mv daaih mv hiuv, mv hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih deix, yie haiz maaih nduov wuov, yie mv gorngv lorqc. Maaih, mbuo gorngv maaih nduov wuov nyei, mbuo mv gorngv taux ninh mbuo nyei, ninh mbuo nyei wuov, ninh mbuo nyei mbuox fai ninh mbuo dongh haiz fingx mienh oc, mbuo gorngv taux fingx Bienh, fingx Leiz, fingx Dangc, fingx naaiv naaic, ninh mbuo haiz fingx mienh. Baac maaih fingx mienh naaic oc, mbuo Iu-Mienh naaic maaih fingx mienh naaic, se maaih deix zoqc nyei hnamv daaih zoqc nyei. Zinh ndaangc yiem wuov Zong Guoqv deic-bung mv bei ndau mv bei oc, yie haiz ninh mbuo gorngv daaih taux naaiv ih jaax nyei ziangh hoc aqv. Daaih taux ih jaax nyei ziangh hoc aqv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh oc. Mv baac dongh wuov ninh mbuo nyei loz deix gorn wuov, zoux dorngc yiem wuov ndaangc go gormx mv fungc aqv, ziex doic mi'aqv. Mv baac ih zanc daaih taux naaiv ninh mbuo corc aengx maaih ziangh hoc, mv zeiz gorngv daaih taux naaiv lorqc. Daaih taux ninh mbuo nyei guaav fun guaav faqv wuov doic wuov, yie zungv benx daaih haiz mienh gorngv nyei waac oc. Daaih taux ninh mbuo nyei ziangh hoc aqv, guaav fun guaav faqv ziex doic mi'aqv. Mv baac dongh wuov aengx jangx taux ong, zinh ndaangc ong caux ninh mbuo nyei ong, ninh mbuo nyei ong caux wuov deix nyei ong naaic zoux sic naaic mv horpc daaih nor, ninh mbuo corc mv guangc zuiz, buangh zuqc doic, ninh mbuo corc aengx gorngv taux taanx taux zinh ndaangc meih ong mbuo fai ong-taaix mbuo wuov, ninh mbuo zoux hnangv haaix nor nor deix bun yie mbuo, ih zanc yie mbuo corc mv guangc hnangv nor la'haic oc. Naaiv ninh mbuo mv hiuv duqv, mv maaih gorn, mv maaih baengc, laanh mv haih guangc laanh. Saadaan nyei ziangh hoc ninh daaih oix bun mbuo hoic jienv mbuo mingh hnangv. Ninh mv oix mienh laanh hnamv laanh. Liuz aeqv, zoux bun ninh mbuo mv haih laanh hnamv laanh. Mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc guangc nqoi. Dongh wuov haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo haiz guangc mv duqv bun mienh, mbuo oix zuqc guangc nqoi mbuo nyei zuiz. Laanh guangc bun laanh, laanh haih zoux horpc bun laanh oc, cingx daaih haih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, zien Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz wuov yiem wuov 13, 12 wuov yiemc ninh gorngv, maiv maaih haaix dauh buatc jiex Tin-Hungh. Zeiz nyei hnangv. Lungh ndiev maiv maaih dauh buatc jiex cuotv liuz. Naaiv Yo^han mbuo benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, gan Ziouv Yesu, gan jienv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Yie nyei Die hnangv haaix nor, yie yaac daaih hnangv wuov nor, weic zuqc Die paaiv yie daaih. Yiem wuov Yo^han kuv fienx wuov buonv wuov ninh gorngv, Die paaiv yie daaih. Yie hnangv haaix nor, Die yaac daaih hnangv wuov nor. Die hnangv haaix nor, yie daaih hnangv wuov nor. Bun cing gorngv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh maaih fangx zeiv hnangv mbuo baamh mienh nyei. Yiem wuov Tin Deic Douh Sou wuov ninh fih hnangv nyei yaac aengx gorngv taux gorngv Tin-Hungh mangc jienv ninh ganh nyei fangx, mangc jienv ninh ganh nyei fangx, zeix mienh daaih zuangv ninh yaac hnangv ninh nor. Hnangv naaic nor mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv maaih Tin-Hungh nyei fangx. Mbuo buatc mbuo nyei, mbuo hnangv haaix nor, Tin-Hungh daaih hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh ninh benx singx wuonh. Mbuo zuiz-mienh, mbuo baamh mienh benx baamz zuiz nyei mienh, mv haih buatc ninh. Se gorngv mbuo buatc ninh nor, ninh benx doz, benx njang-laangc haic nyei Tin-Hungh. Yiem wuov Ging-Sou mbuo buatc taux kungx Mose mv baac buatc deix ninh nyei njang-laangc hnangv, corc mv buatc ninh oc, mv buatc ninh. Se gorngv buatc nor, mbuo baamh mienh Tin-Hungh hinc cuotv daaih nor, hnamv daaih ninh hnangv mba'hnoi fai hnangv nyungc nduov wuov mbuo mba'lingc nduov wuov jamh mienh nor oc, mbuo zungv haih mv maaih maengc ziangh nyei. Tin-Hungh nyei njang-laangc naaic hnangv nor. Zuov taux mbuo nyei setv mueiz wuov hnoi, hnangv jang mbuo gorngv taux mbuo setv mueiz wuov hnoi, mbuo zungv fih hnangv nyei hnangv ninh nor benx lingh wuonh fai singx wuonh wuov oc. Hnangv nor nor mbuo haih duqv buangh ninh yiem naaic oc. Liuz mbuo buatc taux naaiv Tin-Hungh ninh za'gengh mbuo mv maaih dauh buatc jiex, mv baac mbuo hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei. Liuz mbuo buatc taux Tin-Hungh njaaux mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh, mbuo oix zuqc za'gengh laanh hnamv laanh yiem naaiv baamh gen, dongh mbuo buangh zuqc maaih siang-baav, mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei sic, buangh zuqc nduov wuov nyei meih mv bieqc hnyouv yie mv bieqc hnyouv meih nyei ziangh hoc nor, mbuo oix zuqc guangc nqoi, laanh daaux nzuonx daaih laanh aengx hnamv laanh naaic gauh hlo jiex. Laanh hnamv laanh nyei jauv hnangv yiem wuov Lomaa Sou fai oc, ninh gorngv mv maaih haaix nyungc zaeqv mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv Maiv nyungc zaeqv mbuo qiemx naaic maaih lamh longc, fai qiemx mbuo oix zuqc qiemx. Maaih nduqc nduqc nyungc zaeqv hnangv, dongh wuov hnamv mienh wuov nyungc zaeqv mbuo oix zuqc qiemx jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc mienh mv hnamv mbuo, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih norm dorngx mienh hnamv mbuo. Mbuo oix zuqc maaih norm zaeqv yiem naaic. Mbuo haiz kungx haiz zoux mv duqv horpc mienh hnangv. Mbuo mv dungx haiz gorngv yie zoux naaiv nyungc-nyungc horpc nzengc mienh. Yie zoux nyei nyungc-nyungc mv dorngc mienh niaa, mienh zoux dorngc yie hnangv niaa. Mbuo mv dungx hnamv hnangv naaiv oc. Naaiv se njaaux taux yie, njaaux taux mbuo yietc zungv. Mbuo duqv haiz nyei, liuz mbuo duqv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh naaic ninh benx dongh haaix dauh. Tin-Hungh naaic ninh hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc bun mbuo, Tin-Hungh bun ninh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo qiemx jienv mbuo nyei gorx-youz doic nyei zaeqv se yiem Tin-Hungh nyei hnamv daaih. Mbuo oix zuqc laanh hnamv laanh hnangv nor. Liuz mingh jiex mingh taux wuov 13 wuov yiemc, ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei Singx Lingh mbuo, mbuo ziouc hiuv duqv dingc mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Ninh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Hnangv naaic nor mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Liuz mbuo haih duqv Singx Lingh daaih, Tin-Hungh bun nyei Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv haiz mv haih hnamv, mv baac mbuo longc qaqv daux gaux mbuox Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei hnamv daaih yiem jienv mbuo, mbuo ziouc haih hnamv laanh hnamv laanh oc. Hnangv naaic nor, liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo juangc Tin-Hungh nyei maengc ziangh, mbuo sienx Yesu, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, duqv Tin-Hungh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, Singx Lingh yiem jienv mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz, dorh mbuo. Mv gunv mbuo mv maaih buonv zeic zoux, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haih maaih buonv zeic zoux duqv nyei. 14 yiemc wuov ninh gorngv setv mueiz mbuox mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou oc. Yie mbuo buatc jiex yaac zoux zorng-zengx gorngv Zaangc Diex paaiv ninh nyei Dorn daaih zoux baamh mienh nyei Njoux Ziouv. Naaiv Yo^han gorngv oc. Yo^han se benx Yesu Giduc nyei gong-zoh fai sai-gorx, gan Yesu nyei mienh, gan Yesu zoux bou, tengx Yesu liuc leiz wuov Yesu zoux nyei, cuotv daaih zoux nyei gong nyei ziangh hoc. Liuz ninh duqv buatc jiex Yesu zoux nyei sic, duqv buatc jiex Tin-Hungh paaiv Yesu daaih zoux nyei sic. Nor ninh gorngv, yie mbuo duqv buatc jiex zoux zorng-zengx bun meih mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se zien-zien Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Tin-Hungh zien-zien hnamv mbuo baamh mienh, cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih tengx mbuo, njoux mbuo, bun mbuo duqv goiv hnyouv sienx kaux Yesu, duqv ndutv mbuo nyei zuiz, dongh norm naaic domh hnamv, zien gorn nyei hnamv yiem naaic daaih. Tin-Hungh nyei zien hnamv hinc bun mbuo nyei se dongh naaic yiem naaic daaih. Ih hnoi mbuo nyei nduqc nyungc daaih yiem mbuo nyei hnyouv zorqv daaih longc, se mbuo buatc da'yietv nyungc, Ziouv Yesu, Tin-Hungh fungx njiec daaih weic fiqv mbuo nyei zuiz. Da'nyeic nyungc, Ziouv Yesu hinc Tin-Hungh nyei hnamv yiem ninh nyei gong-zoh Yo^han mbuo naaiv. Yo^han duqv zoux zorng-zengx gorngv fiev njiec yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo duqv buatc, duqv hiuv taux gorngv Tin-Hungh naaic za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh naaic za'gengh hnamv mbuo, benx mbuo nyei hnamv nyei mienh, hnamv nyei gorn. Liuz dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo yiem mbuo nyei laangz zaangc fai jiu-baang doic fai haaix dauh, mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Naaiv norm zaeqv mbuo oix zuqc yietc liuz qiemx jienv. Hnangv jaax yie gorngv jiex daaih nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo zoux nyei naaic nyungc-nyungc horpc nzengc mienh. Liuz mbuo kungx haiz gorngv mbuo zoux nyei nzauh heix jienv dorngc mienh hnangv. Dongh naaic norm naaic aeqv, mbuo haih hnamv laanh haih hnamv laanh. Se gorngv mbuo kungx haiz mbuo zoux nyei naaic nyungc-nyungc horpc nzengc mienh, aeqv, mienh zoux nyei naaic daaih ziqc zuiz mbuo, dorngc mbuo nzengc hnangv, mbuo haaix zanc yaac haiz mienh dorngc jienv mbuo. Dongh naaic nor, mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo yaac mv longc Tin-Hungh nyei hnamv daaih tengx mbuo. Mbuo yaac mv haih laanh hnamv laanh, maaih la'nyauv nyei sic cuotv haih yiem mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv bieqc hnyouv oc. Haaix norm dorngx gorngv daaih ba'laqc jiex cung nor, tov mbuo guangc zuiz oc. Nduov maanc maanc nduov bieqc hnyouv oc.